Kumeneko lipuwa huko tebela mafhungo pano kha Belro News one vha tshi khou avhalelwa nga Rofhiwa Tshikovhele. Vhorasaintsi vha zwimela u bva Yunivesithi ya Ghent kha ḽa Belgium vha ri homoni ya steroid ndi ya ndeme kha nyaluwo ya zwimela u ya nga tsedzuluso yavho. U phaḓalala ha steroid nga tshifhinga tsha khethekanya dzisele kha zwimela zwi na ṱhuṱhuwedzo kha mvelaphanḓa ya sele ya tshimela. Mawanwa a tsedzuluso o anḓadzwa kha dzhenala ya Cell. Kha tsedzuluso ntswa yo gandiswaho kha dzhenala ya Environmental Research Letters, vhasedzulusi vha ri migodi miṱuku ya musuku i khou tshinyadza mavu kha zwipiḓa zwa tshipembe ya shango ḽa Peru. Vha ri u gwiwa ha musuku kha miṅwaha mivhili yo fhelaho zwo no ḓisa tshinyalelo yo kalulaho hu tshi vhambedzwa na miṅwaha ya furaru yo fhelaho. A khou guma ngorali mafhungo fhano kha Belro News. Maṅwe mafhungo ndi ane nda ḓo vha nao tshifhingani tshiḓaho. Ndaa. Vhangani ya swida kha sia ḽa masheleni, Belleran Brands ndi thandulo yavho. Ri vha thusa musi vhangani ya lwa shishi kha sia ḽa masheleni. Ṱhoḓea ndi dzi tevhelaho: tshiḽipi tsha muholo, tshitatamennde tsha bannga tsha miṅwedzi miraru, khophi ya basa na ḽiṅwalo ḽine ḽa sumba hune vha dzula hone. Vha ri kwame zwino 083 861 2263. Email ndi info@belleranbrands.co.za. Belleran Brands ndi vhahadzimiswa masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.